perlak, handuk, handscoon, tisu, stetoskop, bengkok, tempat air untuk kumur, dan komsput. Permisi Bu, perkenalkan saya Rawati. Apakah benar dengan Ibu Delita? Iya Bu. Oh ya, saya di sini untuk melakukan hipnoterapi saja dan bantu efektif karena jangan kemarin merasa sesak ya. Nah, apakah jalan bersedia? Saya siapkan alat-alatnya ini ya. Sebelum saya melakukan wrapping atau saya periksa dulu ya letak sekretnya di mana. Permisi ya Ibu. Nafas biasa ya Ibu. Permisi Ibu. Ternyata sekretnya ada di bronkos apikal, lobus adenovirus